questa aula per iniziare la terza parte della celebrazione di questo Venerdì Santo. Praeceptis salutaribus muniti et divina institutione formati, audimus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo